sudah siap. Yang kedua, pelindung kendaraan, yaitu fender cover, kita pasang terlebih dahulu. Bro. Dan alatnya adalah kendaraan, kacamata, baterai tester, ini timbangan, ada kacamata ya, ini ada ini pengecekan kompresi, ini ada timing light, ini hidrometer, ini adalah penggaris, dan ada kunci T, kunci ring, dan tang, obek, plus dan ming. Kemudian membaca wiring diagram sistem pengapian. Yang pertama dari baterai menuju ke push spring ke kunci kontak ke motor starter, dari motor ke starter ke koil pengapian, dari koil pengapian menuju ke distributor, dan di distributor dialirkan ke masing-masing busi. Selanjutnya saya akan tentukan kontak dan besarnya push engine, yaitu ada di dashboard bawah, yaitu besarnya adalah 20 ampere. Ini ada dua ya, jadi masih bagus. Selanjutnya saya akan memeriksa kualitas dan kuantitas minyak pelumas. Kita lihat terlebih dahulu dan kita masukkan lagi. Kualitasnya jelek karena tidak belum menyesuaikan standarnya, yaitu di titik yang kedua. Dan warnanya sih masih bagus, jadi kurang oli. Simpulnya adalah kurang olis. Selanjutnya saya akan mengecek celah katup pada posisi top 4, yaitu kita lihat terlebih dahulu top pada silinder keempat gerak semua in-X, dan silinder ketiga yang in gerak, dan silinder kedua adalah yang X bergerak. Kita ukur terlebih dahulu. Standar
ada mobil kijang yang X adalah ukurannya adalah 30 dan yang ini adalah 20 mm. Masih sesuai standar, jadi tidak perlu di setel ulang, jadi kondisinya masih bagus. Selanjutnya saya akan mengecek tekanan kompresi pada silinder ke-1. Aduh, disebikin orangnya. Standarnya adalah 11 bar dan di sini hasilnya 7, jadi jelek. Dan silinder yang kedua, hasilnya 10, jelek. Telu. Silinder kedua hasilnya 11 bar. Cirok lu. Dan silinder yang keempat hasilnya 11 bar, jadi bagus. Saya akan mengecek kekencangan baut kepala silinder menggunakan kunci nomor atau korek dengan spesifikasi 29 Newton. 1, 2, yang pertama kita lihat dulu secara visual kondisi panel masih bagus, tidak ada keretakan. Dan selanjutnya adalah memeriksa tegangan. Kita ukur dulu terlebih dahulu menggunakan penggaris. Ini adalah 16 cm. Kita ukur menggunakan timbangan. Kita tarik 20 kilo, kemudian diukur menggunakan penggaris. Di sini hasilnya menjadi 17, jadi adalah naik 10 mm. Jadi kondisinya masih bagus. Selanjutnya saya akan mengecek tekanan tutup radiator. Di sini terdapat kebocoran karena turun tekanannya pada tekanan kembali. Setelah itu mengecek kebocoran radiator. Menunjukkan 0,4 bar, standarnya 0,9 sampai 1, jadi di sini jelek kondisinya. Selanjutnya saya akan memeriksa kondisi reservoir radiator.
Kondisi ini masih full, masih bagus. Kondisinya masih bagus, jadi pada reservoir radiator. Pada saringan udara. Kondisinya jelek, sudah berkarat juga, tidak layak dipakai. Kondisinya jelek, sudah berkarat juga, tidak layak dipakai. Atau pipa bahan bakar, ini kita lepas terlebih dahulu. Setelah itu kita semprot menggunakan air hujan. Dan yang satunya lagi juga kita semprot. Kondisinya masih bagus. Masih layak untuk dipakai. Pertama. Selanjutnya saya akan memeriksa baterai, yaitu kotak baterai yang pertama. Bagus, tidak bergelembung. Yang kedua, pol baterai. Masih bagus. Tidak ada kerusakan. Yang selanjutnya kita akan memeriksa tegangan baterai. Ini sudah dikalibrasi. Kita ngeceknya. Di sini di 10 volt. Standarnya adalah 11 sampai 14 volt. Jadi jelek. Setelah itu pengecekan berat jenis baterai. Kita buka terlebih dahulu. Salah satu jelek di warna merah. Sel 2 juga jelek, sama warna merah. Sel 3 juga jelek. Sel 4 juga sama jeleknya. Sel 5 warna merah jelek juga. Sel 6 juga sama warna merah jelek. Setelah itu periksa tutup baterai. Selanjutnya saya akan mengecek tahanan kabel tegangan tinggi, dimulai dari nomor 1. Di sini sudah dikalibrasi ya. Di sini menunjukkan 5.
jadi bagus karena standarnya adalah kurang dari 25 kilo ohm. Yang kedua satu ohm, kilo ohm. Yang keempat 0,5 kilo ohm, jadi bagus. Dan yang terakhir pengecekan tahanan koil. Sini 0,8 kilo ohm, jadi masih bagus. Periksa tahanan primer koil dan tahanan primer sekunder menggunakan multitester. Yang pertama adalah primer koil, yaitu kita arahkan ke kali 10. Satuannya adalah ohm. Kita kalibrasikan terlebih dahulu. Ini sudah dikalibrasi ya. Yang pertama kita satu ke plus coil dan ke main coil. Hasilnya adalah 0,1 ohm. Jadi masih bagus karena standarnya adalah di bawah 1 ohm. Yang kedua adalah mengecek tahanan primer sekunder. Yang pertama ke plus coil dan ke lubang tegangan tinggi coil. Hasilnya adalah 9 kilo ohm. Standarnya adalah maksimal 25 kilo ohm. Jadi kondisinya masih bagus semua. Cek celah busi. Nomor 1 jelek karena standarnya 0,80 dan disitu 1,00. Yang kedua bagus 0,80. Yang ketiga juga bagus 0,80. Keempat jelek karena di sini menunjukkan 0,70. Pengecekan idle speed dan speed dual, yaitu menggunakan S-dual yang satu ke plus coil dan yang satu ke net coil. Pertama adalah S-dual, hasilnya adalah 800 rpm, sedangkan dualnya adalah
di 6,5 dan di sini hasilnya adalah 0,5 mm, jadi hasilnya bagus. Ya, saya akan memeriksa kondisi kabel atau kawat kopling, yaitu masih bagus, tidak retak, tidak anjlok, tidak sobek, jadi masih bagus. Saya akan melakukan pengujian sistem starter, yaitu menguji pull in dan lock in. Yang pertama adalah pull in. Yaitu kabel jumper main dipasang ke terminal C dan kabel jumper main ke bodi starter. Setelah itu kabel jumper ke positif baterai dan ke terminal 50, yaitu kemudian pull in. Sedangkan kemudian pull in yaitu sama, cuma yang terminal C yang dilepas. Kondisinya masih bagus. Yaitu kemudian tanpa beban, yaitu terminal plus baterai ke terminal 30 dan ke terminal 50 dan plus baterai ke bodi. Selanjutnya saya akan mengecek hubungan antar terminal regulator. Yang pertama, terminal IG dan F pada posisi terbuka. Di sini hasilnya 0 ohm. Standarnya 0 ohm, jadi bagus. Yang kedua yaitu pada kondisi tertutup. Di sini juga hasilnya 0. Standarnya adalah kira-kira 11 ohm, jadi di sini jelek. Yang kedua adalah mengecek terminal L dan E pada posisi terbuka. Di sini hasilnya 0 ohm, standarnya juga 0 ohm, jadi bagus. Dan pada posisi tertutup hasilnya juga 0 ohm dan di sini standarnya kira-kira 100 ohm, jadi jelek. Setelah itu mengecek terminal B dan E pada posisi terbuka, hasilnya 0, standarnya juga 0. Cera selalu. Setelah itu pengecekan terminal B dan E pada posisi terbuka, hasilnya tidak berjalan dan di sini tak terhingga, di sini berarti jelek. Dan pada posisi tertutup
dibesarkan. Kita kurang. Oke, udah. Hasilnya masih bagus. Pemerintah kondisi Kabupaten Banjar dan Kabupaten Banjar. Jadi kita lihat secara visual kondisinya masih bagus, tidak ada keretakan. Air hujan pada lubang tersebut. Di sini masih keluar anginnya, jadi masih bagus. Selanjutnya saya akan melakukan pengecekan dari jadwal pada ketiga. Saya akan mencoba. Swag. Akan berjalan 20 menit. bagus, tidak ada jagat, tidak tidak pecah, tidak berkarat, jadi masih bagus. Dan kondisi tutup distributor masih bagus, tidak pecah, tidak berkarat dalamnya, jadi masih bagus layak untuk digunakan.